ST certificate cancel. Okok bakkana totok diklai na wana maisa diklai. Tolawa comment khai sabai dikisa. ST certificate cancel hini to. Jotto netarongni khugono khnaka. Aipano ST ba ST no tong. Tabuk netarongni kok sakeno khorok sate khorong naise comment hamya phano khaimano. Aboni bagino kahamke o video no busiwi naidi. ST certificate cancel khaina hin saruruk teibo buini dofa bai kaisagruruk. Khunjuri nathong wngbaikha mokol de kana wngbaikha nugya de social media roko jotoni yagono smartphone tongble o smartphone mobile tongmani bhagui de smart future ba naitokha sikonsa kunu jaga rogobo job mangkheno ani category ni borok krui ani tibrasani bisingo hinkeba nini tibrasa bekar rok ba bekar wngsanai ble sarigo srapsa mobile khlokeno sabo bai manjak bo buta keba bo bahana jongna rep khai butar bo buba keba bo busa jongna rep khai butar lasina silanglia tei o khoroksa khorong ni bagui no dofa tola klugu tabuk ST certificate cancel ni kok sajakha tei salai saldam hingeno viral wngphaionai o bwrwi buini dofa bai manjakhawga tewaisa hanai buini dofa bai bachai photo mabu khesi attitude si wngjak mudi phonani dol khe buini bosongni borok hingke ekdom attitude wngjago buini dofa bahai ke nono thogika nung bai kaijakna hinui samani ungklogo tamo profit uansugui tong obo to saimanliya nung bai kaijagui no nung document bai lakh lakh rang nawui khar thangjak obo hai kwbangma tongo social media o buini dofa nono hamjakya nini jati nono hamjakmo swk jatini faida ni bagui si nono use khai nugle kwbangma chini jatini bwrwi rok no maap khlaidi ang joto bwrwi no sai je wngnai tei je wngna hinui uansuknai rok no se ang sao bwsai bai bujak tokjak khaijagui rang sanjagui walai bulai kaplai case rwlaima rok afurkhe o nini bosongni borok rok no we want justice hina nang sao khata aboni bagui no je jatini borok language chamung nongmung milia tei kanmung chubung milia khe category ni hoite bonchito khai rina nango chini dofa jotoisi 31% ti tongchio 31% ni bisingo si proti year o si 1% komi tongkhe tei tamo tongsinai ba kamasuk painai kheble khasi baidi chini dofa ni borok rok tabuk khasiya hingke next generation teibo solonai hambai Mani yagulo kai u je kajene buni dopane borok kini u bihik ni mungoi ST je facility abana harito. Nengere tamo ka ST ni ka facility tamo omong ka bo jaga pa chenge ka test nan. Ar pore ke business ke bo test ko khane naya. Ke rule la khanje kai bo sapti ma